fina intervjuo estas kun... Saluton, mi estas Chelsea and here I am. Bonvenon al la fina intervjuo de la monato de verkistoj. Ĉu vi povas kredi ke ni jam atingas la finon? La gajninto de la lasta premio estas Rafa Nogueras. Tio estas amuza laŭ mi, ĉar li estas en mia monato de intervjuoj. Gratulon, Rafa, vi gajnis 1-jaran abonon al Beletra Almanaco. Kaj kun kiu estas la intervjuo hodiaŭ? La fina intervjuo estas kun Dan Johansson. Sed antaŭ ol ni spektos la intervjuon, mi volas paroli iomete pri la interkultura novelo konkurso. Estas grave laŭ mi, ke en nia komunumo ni havas pli kaj pli da verkistoj. Ni estas malgranda grupo en la mondo, ĉu ne? Do ni devas esti laŭtaj. Mi pensas, ke ju pli multaj libroj kaj rakontoj ni havas, des pli bone. Vi havas ĝis la 20 de junio por verki ion por la konkurso. La verkado devus esti pri la kronviruso kaj kiel ĝi ŝanĝis vin, se ĝi ja ŝanĝis vin. Mi scias, ke ĝi ŝanĝis min. Do se vi volas, bonvolu verki kaj sendi vian verkadon al la konkurso. Kiel ĉiam, en la teksto sub ĉi tiu filmeto vi povas trovi la ligilon al la retpaĝo de la interkultura novelo konkurso se vi volas legi pli pri la konkurso. Kai kiel ĉiam mi diras dankon al la interkultura novelo konkurso pro la premioj. Kai nun la fina intervjuo de la monato, Sten Johansson. Saluton ĉiuj, mi estas ĉi tie kun speciala gasto. Ĉu vi povas prezenti vin kaj paroli iomete pri vi? Yes, dankon. Saluton Chelsea. Mi estas Sten Johansson. Mi estas svedo, kiu inter alie verkas kaj tradukas en Esperanto. Mi ne scias kion pli diri. Tio estas tute mallonga prezento. Mi estas emerito, mi laboris dum longa tempo en urba administrado, sed nun mi estas tute libera fari kion ajn mi volas. Do, la unua demando, mi nur volas ke vi parolu iomete, do multaj de miaj spektantoj estas eble komencantoj aŭ anglaj parolantoj kaj eble ili estas nova en la Esperanto mondo, ĉu ne? Do, se vi povas diri nur kiam vi eklernis Esperanton. Yes, mi faros. Do, estas tiel ke mi estas filo de geesperantistoj. Fakte miaj gepatroj eĉ renkontiĝis pere de Esperanto en la loka Esperanto-klubo. Do ne estas internacia geedziĝo, estas lokaj personoj, sed ili lernis Esperanton kaj poste renkontiĝis, enamiĝis, post kelkaj jaroj geedziĝis kaj sekvis infanoj kote po. Do mi ĉiam sciis kio estas Esperanto, kaj mi ĉiam kiel infano kutimis ke venas vizitantoj, strangaj homoj, kiuj parolas kun miaj gepatroj strangan lingvon, sed ni ne parolis Esperanton en la familio. Do mi ne parolis Esperanton kiel infano. Sed kiam mi estis 15-jara, miaj gepatroj fakte ili ĵus aĉetis auton, kaj ili decidis en la venonta jaro iri al Universala Kongreso kaj venigi kun si la filojn. Kaj por mi tio ŝajnis sufiĉe interesa kaj iomete ekscita vojaĝo, sed kongreso dum 1 semajno, kiam mi komprenos nenion, tio verŝajne estos tre enua, ĉu ne? Do tiam mi decidis ke finfine mi eble devas lerni tion strangan lingvon. Kaj do mi faris tion per helpo de lernolibroj kiuj ekzistis en nia hejmo. Kaj somere, kiam ni estis do Universala Kongreso en Budapeŝto, en Hungario, kaj kiam ni estis tie, mi havis la senton ke mi komprenas preskaŭ ĉion. Eble mi fakte ne komprenis tion, sed mi sentis tiel. Mi ne multe parolis, ĉar mi ne estis tiel talenta kiel vi, Chelsea, sed tamen ekde tiam mi uzis Esperanton dum kelkaj jaroj, sed kaj mi estis aktivulo en junulara Esperanto-movado, sed la organizaj aferoj tute ne interesis min, kaj post kelkaj jaroj mi forlasis la movadon, kaj tiam mi ankaŭ ĉesis uzi la lingvon.
kaj dum 10 jaroj mi ne uzis Esperanton. Sed poste tamen mi rekomencis uzi Esperanton, tamen nur por literaturaj celoj. Do unue mi tradukis svedan literaturon, kaj poste mi ankaŭ komencis mem verki iomete. Kial vi volis komenci skribi, verki en Esperanto? Kial vi decidis fari tion? Nu, fakte mi ne ĉiam, sed dum preskaŭ la tuta vivo mi iomete provis verki, do unue en mia gepatra lingvo, la sveda, poste en Esperanto, kaj denove en la sveda, do mi iomete alternis. Kaj nun la lasta jaro mi verkas praktike nur en Esperanto. Ĉar mi neniam sukcesis vere atingi akiri legantojn kaj kontakton kun eldonejo en la sveda, sed en Esperanto mi ja sukcesis pri tio, kaj do estas por mi ĝuste nun pli kontentige verki en Esperanto. Sed eble mi iam denove se mi pluvivos, mi eble iam denove verkos en la sveda, mi ne scias. Kial verki, tio estas iom komplika demando, estas ia stranga bezono crei kaj esprimi sin mem, ĉu ne? Do estas sufiĉe komplika afero. Sed temas pri plezuro, mi faras tio nur por mia propra plezuro, ĉu ne? Do mi ne gajnas ion monon per mia verkado, sed estas nur por amuziĝo. Kia estas la sperto verki librojn en Esperanto ne traduki de alia lingvo? Ĉar do mi estas preskaŭ komencanto, kaj mi ne verkas, mi tute ne verkas en Esperanto aŭ en la angla, kaj laŭ mi tio estas alia sperto kiam vi verkas ol kiam vi parolas, ĉu ne? Do mi povas paroli bone en Esperanto, se mi tute ne povas verki, skribi. Do kia estas la sperto kiam vi nur skribas librojn, verkas librojn en Esperanto, vi ne tradukas? Vi certe pravas pri tio, ke estas tre granda diferenco paroli kaj verki aŭ skribi. Mi mem pli facile verkas ol parolas, laŭ mia opinio. Mi ne estas tia homo kiu facile interparolas kun homoj. Sed do, kiel diri, la verkado por mi estas iomete esplora laboro. Mi ofte komencas per ia situacio, mi elpensas fikciajn personojn, rolantojn, kaj metas ilin en ian fikcian situacion, kun eble konfliktoj aŭ internaj dilemoj, tiel, kaj la verkado por mi estas ia maniero ekscii kio okazos, kiel ili solvos tiun problemon, ĉu ne? Do mi verkas ĉar mi scivolas kiel estus se kotopo. Mi ne scias kiel diri pli. Kaj verki en Esperanto kompare kun verki en mia gepatra lingvo, la sveda, ne estas granda diferenco. Estas proximume la sama afero. Tamen estas kelkaj etaj diferencoj. Ekzemple, kiam mi verkas, la sveda lingvo estas relative malgranda, Esperanto estas eĉ pli malgranda, sed la sveda estas lingvo kiun oni parolas nur en tre eta pezzo de la terglobo, kaj en tre homoj kun tre unueca kulturo. Sed Esperanto estas parolata kaj legata en la tuta mondo preskaŭ, kaj de homoj el diversaj kulturoj. Do kiam mi verkas en Esperanto, mi kelkfoje, absolute ne ĉiam, sed kelkfoje mi pensas, ĉu homoj en Usono, en Ĉinio, en Brazilo, kotopo, ĉu ili komprenos ĉi tion, aŭ ĉu tio estas absolute enigma afero por ili. Do mi ne pensas pri tio senĉese, sed de tempo al tempo, do kaj tiam mi eble devas klarigi iomete pli bone, pli klare, ol mi farus se mi verkus la saman aferon en la sveda. Do tio estas unu eta diferenco. Kaj alia eta diferenco, aŭ eble eĉ sufiĉe granda diferenco, estas ke Esperanto estas multe uzata en
tre malmultaj situacioj. Sed en la plej multaj kampoj de la vivo Esperanto estas malmulte uzata, kaj pro tio la lingvo estas iomete malstabila aŭ oni ne scias certe kiel esprimi diversajn aferojn. Kaj tial mi devas labori iomete pli por en Esperanto mi devas labori iomete pli por esplori kiel aliaj homoj diris tion, kiel oni prefere diru tion. Do tio povas okazi ankaŭ en la sveda, sed malpli ofte, kompreneble. Do tio estas diferenco. Eĉ kiam mi parolas, kelkfoje mi diras aferon kiun nur usonanoj diras, kaj tiam aliaj homoj ne vere komprenas, ne ĉar la vortoj estas strangaj, sed la frazo estas stranga. Tio estas interesa. Kiam vi komencas verki libron, ĉu vi ne scias la finon de la libro antaŭ ol vi atingos ĝin? Dependas iomete de la libro, ĉar kiam mi komencis verki, mi verkis mallongajn, ofte humurajn aŭ satirajn novelojn. Poste mi verkis en diversaj aliaj ĝenroj, ekzemple mi verkis krimromanetojn, kaj nun en la lastaj jaroj mi verkas, ni diru, normalajn romanojn, pli malpli seriozajn romanojn. Kaj kiam mi verkis novelojn, mi plej ofte komencis, kiel mi diris, per ia situacio, kaj mi tute ne sciis kio okazos. Do tion mi espereble elpensos dum la verkado. Kiam mi verkas, kaj tio funkcias sufiĉe bone pri noveloj, kelkfoje rezultas nenio, do mi devas forĵeti tiun provon, sed tio ne estas grava katastrofo, se temas pri novelo, mallonga rakonto. Sed kiam mi verkas romanojn, longajn verkojn, tiam mi ne povas esti tiel facilanima, mi devas iomete plani. Mi tamen ofte komencas verki, sed frue mi faras ian planon, ian synoptikon pri la tuta verko. Poste mi eble ne tute ĉiam fidele sekvas tiun planon, sed mi tamen havas iajn ideojn pri kio sekvos kaj ankaŭ pri la fino. Ĉar se mi verkos duonan romanon kaj rezultos nenio, tio estus iom pli terura afero. Kiel tradukisto, kiel vi konservas la koron de la libro kiam vi tradukos al Esperanto, ĉar kiam mi rekte tradukas, mia patro tute ne parolas Esperanton, do kelkfoje mi parolas kun mia patrino en Esperanto kaj mi devas traduki por mia patro. Kaj kiam mi rekte tradukas, mi sonas kiel stutulo, ĉu ne? Do mi komprenas ke oni ne vere povas rekte traduki, ĉu ne? Do kiel vi faras tion? Sed estas granda diferenco inter tia buŝa momenta traduko, tio estas interpretado, ĉu ne? Dum kiam oni tradukas iun libron, iun literaturan verkon, tio estas longa laboro kaj oni havas multe da tempo por pripensi kaj esplori, ĉu ne? Do estas granda diferenco. Sed mi ofte diras ke kiam oni tradukas, precipe do literaturon, oni ne traduku vortojn, sed traduku la ideojn malantaŭ la vortoj, ĉu ne? Kaj principe oni devus legi la originalan tekston, kompreni kion volis diri la aŭtoro, kaj poste forgesi la vortojn, kompreneble tio ne eblas, sed principe forgesi la vortojn kaj komenci por diri en la cellingvo tion kion volis diri la aŭtoro en la fontolingvo. Sed praktike kompreneble ne estas tiel, sed oni klopodu kiel eble plej multe liberigi de la vortoj kaj ankaŭ iomete de la frazaranĝo de la originalo, ĉar ankaŭ la frazaranĝoj iomete varias laŭ la lingvoj, sed ĉefe la vortoj do kaj sed poste oni devas multe labori, estas longa laboro kaj oni devas multe redakti. Tion mi faras ankaŭ kiam mi verkas mem, mi uzas multe pli da tempo por poste prilabori kaj redakti ol la unua foja verkado. Kaj mi ankaŭ uzas kaj pri tradukoj kaj pri propraj verkoj mi uzas provlegantojn,
kiu legas kaj donas kritikon kaj proponojn kaj tiel plu. Tio estas sufiĉe grava, mi pensas. Kaj sufiĉe ofte aperas ekzemple unu ekzemplo estas vortludoj, ĉu ne? Tio estas evidenta afero. Se estas vortludo en la originalo, oni preskaŭ neniam povas solvi tion per traduki la sencon kaj samtempe vortludon. Do oni devas solvi tion alimaniere, oni devas pensi kio estas plej grava, ĉu la vortludo plej gravas aŭ la senco, la litera senco plej gravas. Kaj eble oni devas oferi la vortludon aŭ eble oni povas aldoni tute alian vortludon en alia loko por iomete kompensi ke ĝi malaperis de la rekta traduko. Do estas multaj tiaj situacioj. Ĉu vi iam estas strecita, ke vi ne konservas la ĝustan senton de la libro, kiam vi tradukas? Yes, certe. Ĉar traduki la signifon, la sencon, tio ja ne ĉiam, sed plej ofte eblas, kaj estas eble ne facila, sed tamen ebla. Sed oni devas ankaŭ klopodi peri la stilon, ĉu ne? Kaj tio estas tre malfacila. Tamen estas same grave peri la stilon. Do mi ofte sentas ke mi ne tute sukcesis, sed denove oni devas pripensi kio estas plej grava, ĉar en iuj verkoj ekzemple se mi tradukus poezion, mi preskaŭ ne faras tion, sed se mi farus, tiam multaj aliaj aferoj ol la senco estas gravaj. Se estas rimoj, oni devas trovi rimojn, se estas specifa ritmo, do specifa metro, oni devas sekvi tion, kaj tiel plu. Kaj se estas, ni diru, se la sonoj de la vortoj gravas, oni devas trovi ion similan. Sed ankaŭ en prozo povas esti tiaj aferoj, ekzemple ritmo aŭ io tia, au generale la stilo, kiu gravas, kaj oni devas konsideri tion, kaj klopodi fari ion similan. Do ĉu vi pli ŝatas verki vian propran libron aŭ traduki? Estas fakte por mi estas du tre malsamaj aferoj. Mi ŝatas ambaŭ, mi ne povas diri, ke mi ŝatas unu pli ol la alia, ĉar kiam mi tradukas, do denove mi faras tion por plezuro, mi tradukas nur verkojn kiujn mi jam legis kaj jam ŝatas, kaj do kiam mi komencas traduki ilin, tio signifas relegi ilin en multe pli intensa maniero, pli profunda maniero. Dum la tradukado mi venas en ian intiman rilaton kun la verko, kaj tio estas tre plezura afero, kaj tio ankaŭ restas poste, verŝajne por ĉiam restas tiu proximetzo, tiu intima kono de la tradukita verko. Do tio estas granda plezuro. Verkado jam estas alia afero, ĉar tio estas pli propra kreado, ĉu ne? Kaj mi esprimas ion el mi mem. Mi ne verkas mem biografie, sed mi verkas pri fikciaj personoj kaj kreas fikcian intrigon, sed tamen estas aferoj kiuj gravas al mi mem, estas la sento de propraj memoroj aŭ propraj spertoj, kiujn mi plantas en tiujn fikciajn personojn. Kaj do estas multe pli persona afero, ĉu ne, la verkado. Kaj same, la verkado havas diversajn stadiojn, sed kiam mi venas en tian fluon de verkado, tiam mi kvazaŭ eniras tiun mondon kiun mi kreis, kaj tio estas ege plezura sento. Ĝi kutime ne daŭras tre longe, sed dum mi estas en tiu stadio, tio estas tre granda ĝuo fakte. Kiom da tempo vi laboras kutime kiam vi tradukas libron? Mi ne scias, ĉu mi povas diri, ĉar temas pri dependas de la grandeco, la amplekso de la libro, kaj de la kiel komplika estas la traduka laboro. Do verŝajne temas pri kelkaj monatoj ĝis jaro, sed unua parto, kelkaj monatoj de tio estas la unua tradukado, kaj poste sekvas kelkaj monatoj da prilaborado, ĉu ne? Do estas malfacile diri. Kaj estas tute same kiam mi verkas, ankaŭ tio daŭras kelkajn monatojn por la unua
mi kelkfoje diras la trunco de la verko, kaj poste mi dum pli longa tempo, do plurajn monatojn mi prilaboras kaj redaktas. Kiuj estas viaj inspiroj? Ĉu vi havas verkistojn kiuj vi ege ŝatas aŭ? Yes, mi ne scias ĉu mi povas nomi, ĉar mi havas multajn verkistojn kiuj mi ŝatas kaj tiuj ankaŭ varias de tempo al tempo, kiun mi lastatempe legis. Preskaŭ neniam mi sentas ke mi estas inspirata aŭ inspirita de iu verkisto. Verŝajne mi estas, sed mi ne tute konscias pri tio. Mi fakte ne scias ĉu mi povas mencii iujn. Ekzemple, se mi elektu kelkajn esperantajn verkistojn, mi volas mencii Spomenka Štimec, kiu verkis plurajn romanojn, unu kiu estas pli membiografia, kiu estas sufiĉe konata, kiu titoliĝas Ombro de interna pejzaĝo, kaj ŝi verkis kelkajn biografiajn romanojn do pri historiaj personoj, sed kie ŝi do kombinis historiajn faktojn kun propraj fikcio, do propraj fantazioj pri tiu persono. Tre legindaj verkoj, mi pensas. Kaj lastatempe mi tre ŝatas la romanojn de Michaelo Bronstein. Li verkis plurajn romanojn pri homoj en la sovetia aŭ ex-sovetia, kiel diri, mondo, sovetia socio. Kaj la lasta, kiu titoliĝas Mistelojn jungis al revado, mi pensas, proksimume tiel. Tio estas dika, bonega romano pri esperantistoj kaj ankaŭ aliaj homoj, kelkaj historiaj homoj, kelkaj fikciaj, en la, ni diru, frua tempo de la sovetia movado, proksimume de la revolucio ĝis la tiel nomata granda purigo, tio estas kiam la teroro plej intensiĝis. Estas vere leginda, bonega romano de Michaelo Bronstein. Mi havas ĉi tion, mi kompreneble mi legis ĉi tiun libron, Marina, kaj mi diris al vi, sed mi diros al mia kanalo ankaŭ ke mia patrino, ŝia nomo estas Marina, kaj ĉi tio estis la unua libro kiun mi legis, kiu estas nur Esperanta libro, ne estas alia. Originala. Yes. Kaj mi devas diri ke mi timis pri tio, ĉar antaŭe mi legis librojn kiujn mi konis en la angla. Yes. Do mi ĉiam konis la rakontojn, ĉu ne? Sed kiam mi legis ĉi tion, mi tute ne konis la rakonton. Sed mi ege ŝatis ĝin. Ĉu vi havas konsilon por homoj kiuj volas verki en Esperanto aŭ volas komenci verki en Esperanto? Yes, do mi dirus unue legu multe, kaj kompreneble se temas pri la lingvo, oni devas legi do en la lingvo en kiu oni volas verki, evidente. Do legu multe en Esperanto kaj legu diversspecajn verkojn. Sed legu ankaŭ en aliaj lingvoj, en via gepatra lingvo, ĉar oni bezonas ankaŭ lerni kiel verki, ĉu ne? Kaj oni povas lerni tion de bonaj verkoj, sed oni povas lerni tion ankaŭ de malbonaj verkoj, ĉar tiam se oni legas verkon kiun oni mem trovas malbona, oni do povas demandi sin, kial mi trovas ĉi tion malbona? Kion faris la aŭtoro kiu ne funkcias? Ankaŭ tio estas instrua. Do, tio estas la unua. Kaj denove por la lingvo estas grave uzi la lingvon praktike, kaj nun tempe estas sufiĉe facile fari tion, precipe skribe per diversaj novaj komunikiloj interretaj, Facebook, kotopo, kaj ankaŭ buŝe, kiel vi faras, Chelsea. Do, uzu la lingvon praktike por alkutimiĝi al ĝi, kaj por aŭdi aliajn aŭ legi kiel aliaj homoj skribas, ĉu ne? Kaj ekzemple, se oni verkas romanon aŭ ian ajn prozon, oni eble volas havi, verŝajne oni volas havi dialogon en la teksto, kaj dialogo estas iomete specifa arto.
fakte ne tre facila arto. Kelkaj homoj tre talentas verki dialogon, aliaj ne, sed oni povas lerni almenaŭ iom pli boniĝi pri tio. Kaj do mi konsilus simple aŭskultu homojn. Kompreneble estas bone aŭskulti homojn en tiu lingvo, aŭskulti dialogon en tiu lingvo en kiu oni verkas, sed oni povas lerni multe ankaŭ se oni aŭskultas homojn interparoli en iu ajn lingvo, ĉar oni aŭskultas kaj pensas kiel ili esprimas ilin, ĉu ili respondas tuj al la alia aŭ ĉu ili parolas iomete preter unu la alia, kaj tiel plu. Per tio oni povas multe lerni. Bone, mi notis kelkajn aferojn ĉi tie. Jes, ancora, se vi volas verki, trovu kolegojn, trovu aliajn kiuj verkas, amatorajn verkantojn, ĉu ne? Oni povas fari tion. Existas kursoj, oni povas lerni kaj tie ekoni homojn. Existas diversaj verkogrupoj, verkorondoj. Kaj fine, se vi verkis ion, trovu provlegantojn, kiuj povas legi vian tekston kaj doni kritikon kaj konsilojn. Ne estas tute facile trovi homojn kiuj volas fari tion, sed laŭ mi estas tre grave. Kaj des pli se oni verkas en lingvo kiu ne estas la propra gepatra lingvo. Do, tio estas miaj konsiloj. Ĉu vi volas diri ion ajn kiun mi ne menciis? Mi ne scias, mi pensas ke ni parolis pri multaj aferoj. Yes. Mi tre ĝuis paroli kun vi. Mi ne trovas iun specifan aferon por aldoni. Krom mi rekomendas al homoj legi en iu ajn lingvo kaj provu verki, tio estas bona. Ankaŭ provu traduki, ankaŭ tio estas bona kaj povas esti plezura afero. Yes, do, tiel. Bone, koran dankon pro la intervjuo. Nedankinde kaj reciprokan dankon al vi. Koran dankon al Sten pro la bonega intervjuo. Mi esperas ke vi ŝatis ĝin kaj ke vi ŝatis la monaton de verkistoj. Nu, kio okazos en junio? En junio mi kreos filmetojn laŭ via sugesto. Do kion vi volas vidi? Diru al mi en la komentoj. Do ni atingis la finon de la monato de verkistoj kaj mi esperas ke vi komencis verki aŭ komencos verki baldaŭ. Mi esperas ke vi ŝatis mian filmeton. Ĝis!